Ron kakabsat kas makita di pakauna nga balikas. Kas dito nga serbisyo na daw itiwagas nga panagdayaw, idi may kapat nga siglo. Kalpasan ti panakatay ni Jesucristo. Panagdayaw nga mangipalagip kadi iti pasamak, iti panagsagabat ti manubot kin mangisalakan. Ti Maundy Thursday kakabsat, ipalagip na kada tayo ti duwa nga banag. Ti maudi nga panakilanglang ni Jesus, ken iti pasamak, iti biyag, dagiti adalan. Iti dito nga gundaway may palagip kada tayo di ay mandar, kakabsat, di ay Maundy, kuna na mandatum, winumandar ni Jesus. At baro nga piling nga ko kada kayo, kuna na, agiinayat kayo. Iti dito nga gundaway, lagipan tayo kakabsat, no kasano iti kaindaklan, iti ayat na putay ng Jesus. Kada tayo. Tapos naibasa ti pasat nga nasantuan nga sulat. Ni putay ng Jesus, kadwa na nagitadalan na iti lamisaan. Kat sinilibraran da kakabsat, iti piyesta ti Paskwa. Dada, piyesta ti Paskwa. Ti piyesta ti Paskwa kakabsat, kat may sada ito'y nga pinakamayor nga okasyon iti biyag dagiti Hudyo. Ken sino man nga daka inaigan na iti pakasaritaan iti daan ng Israel. Dito'y katararamidan da po talaglagipin da ti panangisalakan ti Diyos kadakwada. Dingi inaramid da nga panangikabil iti dara. Yarwangan iti balbalay da niya. Nabuya tayo siguro di Exodus. Saan da nga nairaman iti panakatay? Di inaunaan nga anak niya. Iti intero nga Ehipto, di ay rabii nga sakbay nga pimanaw da, ijay Ehipto. Dito nga pasamak, pinagbalin nga rason, tapno ko natin makarukat ta iti panakaidipin. Dito tinagbalin nga piyesta ti Paskwa, piyesta nga naindaklan, muna tayo nga panagrambak. Kadagiti Hudyo, kakabsat, ngamrambakan na ito agraman na po tayo ng Jesus, kinagiti adalan na, ititsimpo nga di maudi nga pangrabida. Iti kapadasan nagiti Hudyo, iti ima, nagiti Ehipto. Kaya iti panakatay, nagiti amin nga inaunaan nga anak, iti Ehipto. Na po tayo ng Jesus, tinagbaling nga baro, nga kordero, kin inaunaan, nga mangitag, iti bukod na nga dara, tapno ti kadwan, ket may salakan. No iti panakatay dagiti inaunaan nga anak iti Ehipto. Ket isut maudi nga didigra nga isut kang runan nga rason tapno makarukat ti Israel iti panakaidipin. Tumadani nga panakatay ni Jesus ket isut mangiligtas ken mangidot iti amin nga didigra iti panakaidalan nga nakapundasyon iti panakatay ken panagrigat. Naputoy ng Jesus kakabsat, inaramid na latat ti selebrasyon iti Paskwa. Uray no amunang adamang lipot kinkwana, kadagiti adalan na. Anyaya ti patog na ito'y kakabsat, iti panangkita, iti napalabas. Anya ti patog na, iti pananglagip, kinaputoy ng Jesus, kinkada tayo. No kita tayo kakabsat, tipatag, kung natin kang kanahin kung ay magbaga niya, kinapatag, iti panangkita, iti napalabas, kuno pananglagip. Ket isu iti pananglagip, iti Diyos, nga nagtaudan, iti amin. Iti amin nga pananglagip, kanahin kung ay magbaga, ket isu agturong, iti nagtaudan, iti amin, kung tayo, iti Diyos. Asta tinaramid na putay ng Jesus, iti maudi nga pangrabina. Sinilibraran dati Paskwa kung tayo, talinagip dati Diyos, isungan ang isalakan kadagiti Hudyo, iti ikima, dagiti Ehipto. As samit laang kakabsatan, aramidin tayo, itanga panawin. Tumaladingitan ang karo, tabas ti tao. Dito kumati kadwan nga tao, nga sa uray tunubigat kumagadano, adumit lang kumati tao. Tagapuna ko na tayo, lagi po tayo, tibiyag na po tayo ng Jesus, nga naidaton. Sungad na tayo dito, ito na sa aglalang lang tayo, itilamisaan. Pada ito, itimay sa ko na tayo, nga pinakamayor,
kinususarin iti Diyos, tapno may palagip na ti kadana kada tayo, ti panaglalanglang iti lamisaan. Tapos ko na tayo, datayo lang na pakso kakabsat, tagdalanglang iti lamisaan. Kinmaysa pa'y kakabsat, ti panaglalanglang iti lamisaan, kat saan lang na maipanggap iti makan niya. Nuti kat ti maited na nga panagtutungtong iti lamisaan. Ti lamisaan kakabsat, kat nagtakil ti pasit na kada tayo nga tattao, di ay koneksyon tayo iti maysa kinmaysa. Iti lamisaan kakabsat nga rumrumwag di ay kinatao tayo. Yeah. May parang dagiti kapadasan, babaen ka dagiti istorya, niraduma, marisot dagiti saan nga panagkikinawatan. O niraduma, mapatalagidan dagiti anyaman nga saritaan. So nga niraduma ka dagiti, uray iti business ko natin, uray kada tayo niya. At that, numaminsan, usarin tayo iti pandangan, iti lamisaan. Tapno iti kasta marisot dagiti anyaman nga pagtutungtungan. Ito nga saan nga nakaskasdaaw nga iti Biblia kakabsat. Ti Diyos ket aramatin na ti lamisaan nga pagparparangan na. Anagin tayo, panunutin tayo kakabsat. Iti sentro iti na espirituan nga panagbiag. Iti daan nga tulag. Kinuray tayo iti baro nga tulag. Masarakan tayo ti lamisaan. Itidaan nga tulag kakabsat, masarakan tayo ti lamisaan, ti piyesta ti abong-abong, wano piyesta ti Paskwa. Iti baro nga tulag kakabsat, masarakan tayo ti lamisaan ti komunyon. May sapay, idi ni Jesus kit kayat na nga ipakaawat, kadagiti adalan na, kingagayem na, ti umadani nga ipapatay na. Saan isuna nga ng lecture? Saan isuna nga nangadal, nangiyadal, nudikit ti inaramid na, pinakan na ida. Iti maudi nga pangrabi ni Jesus ngayon surat ni San Matthew, mabasa tayo, idi mang manganda, nangalan ni Jesus iti tinapay, nagyaman iti Diyos, ket pinisi na sa nainted kadagitadalan na. Alain nyo na ito ket kaninyo, kinunana, dahito iti bagik. Astoy metlaan ti pattern kakabsat, idi nagparang isuna, nga nakidagos, idi nakipagna, kadagiti duwa, nga mapan iji imaus. Panang bendisyon, panang tisi, ken panangited. No anagan tayo da ito'y kakabsat, ti bendisyon, ti panakapisi, ken panangited, ket isu ti sentro, ti pakasaritaan, ti Kristyanismo. Daytoy tinang forma iti komunyon. Daytoy tinang iparang iti ebanghelyo. Ket daytoy kakabsat ti mangmulmulimet kada tayo iti panagbiag tayo nga kas Kristiyano. Daytoy kaditi anagan tayo kakabsat iti daytoy nga Huwebes. Umuna ti bendisyon, may kadwa ti panakapisi, ken maikatlo ti panangited. Umuna ti lamisaan kas bendisyon. Timakan ket maysa nga pakakitaan iti ayat. Yeah. Ano tiwagas ti panangipakita iti ayat? Ket kada tayo nga Asyano, kada tayo nga Pilipino niya, maysa daytoy iti makan. Yeah, maysa daytoy iti makan. Kuna dagiti babakit kinlalakay. Yeah. No kayat mo nga ay wen di ay kabusor mo. No kayat mo nga ay wen di makagurakin ka. Ti aramidem sagutan iti makan. Ya. Kunada, doon una na panawin. Diya ka mo nung uray takta. No kayat mo agtunos kayo kinikatugangan. Ibutwam itinaimas nga makan. Dagito'y nga sasao kakabsat kit pangipakpakita launay, iti kinaimportansya wano kinapatag, ti makan iti biyag ti tao. Kas kunak itay tilamisan kat saan lang nga tungtungan iti makan, no dikat mo anya ti usar, timakan. So kano kitaan tayo, kinanagan tayo kakabsat, timakan ket agbalbalin nga sao. Agbalbalin nga wagas iti panangipakita, ken panangiparik na iti ayat, iti maysa kin maysa. Ken iti daduma nga tao. Ti Diyos, kakabsat, inaramid na mutlaan na ito'y.
iti panang parsuan na kada tayo niya. Adaan tayo iti 10,000 kunada iti science, adaan tayo iti 10,000 taste buds. Yung nga ada dila tayo. Tapno makaraman tayo iti naimas nga makan. Mamuan tayo no napdan, nasamit, uno na alsam. Daytoy. Iti panangited, ti Diyos daytoy nga kabaalan tayo kakabsat. Inparik na naman na yung tinaindaklan nga ayat na kada tayo. Iti daytoy kakabsat, tilamisaan ket kanayon tayo kumang lagipen nga bendisyon ti Dios. Adda maysa nga kararag iti maysa nga daan nga kapilya. Yung una nga panaweng nakita da dayto diya kamo nya ti German sa dayto in translate da English, in translate ko ti Ilocano. Una na, dayawen ka o Dios akangatwan. Ari iti amin. Painikan na kami iti makan nga mang sustinar kadagiti biyag mi, ken mang tedrag o kinaragsak kadagiti puspuso mi. Amen. Kanana. Dito kumakakabsat pinagitong tayo nga galad, ken kinapatag, ti panaglalanglang iti lamisaan. Nga daytoy ket sagot, ken pakariknaan ti ayat ti Diyos. May kadwa kakabsat, ti lamisaan kas lugar, dagiti naburat ti biyag na. Muy kapsat di. Kada kayo siguro, ada di paborito yung angot itimakan niya. Numaangot yun ito yan. Ano, subsubrat kayo palang kibalayo, nagluto ni nanang yun, kapsat yun, sika nga mismo numaangot mo, naimas. Manama niya. Dahil bang-i nga maangot. Sa kadubi nga, paborito diyan na ituno. Ituno nga lamoy, na ituno nga tukak. Dubi nga, napanak di sudipan di panagpakasyon. No, agituno ni lulong ko, amok di yan. Apano ko di lamisahan kat agurayak, timakan. Di bang-i, timakan, kakabsat. Bang-i, iti, melutluto. Daytoy nga bang-i, kakabsat, kat iso tinaangot ni Pedro, dadada iti igit, iti baybay. Di agtuntuno ni Jesus, iti ikan, nga mabasa ti Juan 21:12. Amok nga mo yun, di ay bang-i niya, di angot ti matuntuno nga ikan. Ngayon di, may katwa nga bang-i nga naangot ni Pedro, iti Juan 18:18. Idi aginudo nga isuna, ket sa bali, angot iti kayo nga napuran. Dito kakabsat ti napasamak, nga napasamak, ket isu ti panakaburat ti biyag ni Pedro. Isu nga panangilibak ini Pedro, nga dinamam mo na Jesus. Nung tibang-i nga naangot ni Pedro iti igit ti baybay, ket isu ti panakabuo manen ti biyag na. Babaen, di ay simple nga imbitasyon ni Jesus. Umay kayong manganin, umay kayong mamigaten. Pilamisaan kakabsat, ket lugar, nga dagiti managpasol, mutlayan ket mariknada ti koneksyon, ken panakaawat. Ti tao kas kini Pedro, ket no dagduma maitublak. Kasapulan tayo dagiti tattao, kadwa tayo iti panagdalyasat, kadagiti panakaitublak tayo. Dito yung alamisan, kakabsat, iso ti pakakitaan tayo iti panagkakadwa, panagdagayon, ken panagdalyasat nga sangsang kamay sa ipidalan ti panagserbi. So kung dumati at dati panahon ti taon, basta ko man yun, kung na tayo. Ado iti tao. Yung isa na ito, kakabsat, nilamisaan ko na tayo, isumanan ko na tayo, panangitalog tayo, tibiyag tayo. Kaya panang bendisyon iti Diyos, kasagtuloy tayo nagdalyasat iti lubong. May katlo, kakabsat, tilamisaan kas lugar iti panangted. Kas Kristiyano kakabsat, datayo dagiti nabindisyonan. Naburak, kinaited, naibingay. Dito'y mauding nga identity tayo. Nga naited kinaibingay. Kat mangipalpalagip kada tayo,
nga kasta tao ti Diyos na ipod tayo itilubong. Naawagan nga irepresentar ti Diyos. Timisyon ti Diyos ken iti panangisalakan ken panang pabaro tinasayaat ngem naburak nga parsuana. Ket gapoy ti daytoy naawagan tayo nga makipartisipar iti daytoy babaan iti panangirakurat, panangiwaragawag, ken panangibiyag iti ayat ti Diyos babaan kinaputay ng Jesus. Agserserbi tayo nga lamisaan kadagiti dadduma. Agserserbi tayo nga mangitid kadagiti dadduma. Kada tayo ko natin, iti pakakitaan iti Diyos, pakakitaan iti ayat iti Diyos. Kas may isang nga namati, sulay to'y. Iti ibingbingay tayo, nga makan, kadagiti daduma. Mamati at kakabsat, nga dagiti lamisaan tayo, kit agbalin, nga may isang nga pakakitaan iti aramid tayo, iti panagmisyon. Agbalin siguro kakabsat, ngisakbay tayo nga imbitaran na iti tattao iti kapilya. Makigimong iti Diyos. Imbitaran tayo iti panangan. No ti komunyon, ti panaglalanglang tayo iti lamisaan, ket dakkel ti paset na iti panakamuli, ken panang sustinar iti relasyon tayo iti Diyos iti lubong. Mabalin nga ibingay, ken ilukat tayo dagiti lamisaan tayo, kadagiti tattao nga dayo iti Diyos. Dahito iti may isang aspeto iti ministeryo na putay ng Jesus. Laglagipin tayo kakabsat. Nga ni Jesus, kit nakipangan, kadag iti managbasol, tati panangan kit may isang napatag nga elemento, iti panangiproklama, iti idadateng, iti pagarian, ti Diyos. Tuladan tayo na putay ng Jesus, as ilukat tayo dagiti lamisaan tayo, kadag iti tattao, nga dayo iti Diyos. Sapay ko ma, pakasta. Amen.